Ngithi ke kuni ningamkhalali uThixo. Jola kunobutshaba phakathi kukakumkani uObhiya kwakunye nomprofeti uEliya, obubangelwa yintoba athi umprofeti uthi uThixo uzawuyitsixa izulu kungabi saphuma mbethe namvula, kome elizweni kube yimbalela. Waxa igqibo utsho wanyamalala wemka. Thixo wamthatha wamfaka emqolombeni. Incwadi kaYakobi wesihlanu chapter 5 verses 16 to 18 uzuyifunde. Ithi xelelanani iziphoso nithandazelane ukuze niphiliswe. Sinamandla kakhulu isikhungo selungisa siyeyisa. uEliya wayengumuntu oluvo nje olufana nolwethu. Wathandaza umthandazo ukuba ingani imvula for 3.5 years. And then wathandaza okokuba imvula mayene. And so uEliya nguye wastopha ukuba naThixo yimanga ukuyibamba imvula. Yaphinda yaba nguEliya othi yikhulule ngokuThixo imvula. And so hence I'm saying kunobutshaba between bona bobabili ngoba ukumkani uxakene nembalele ya-invitwa nguEliya. Wathi ugqiba uEliya wemka wayishiya imbalela. uThixo wamthatha wamfaka emqolombeni wamfihla. Ukumkani wakhupha abantu wabeka iprice phezu kwentloko kaEliya ngoba oze naye ephila ndimfuna ephila. uEliya sawuhlangana ngoba usenzela into embi yokushiya nendlala elizweni. uEliya ogqiba wemka kanti ngeli xesha bekwindlala apha elizweni uEliya emqolombeni uThixo umondla ngamahlungulu. Ngeli xesha bengenanto yodla uEliya uyedla yena. Ngeli xesha bephelelwe ngamanzi kulo mqolomba kunomfulo ohambayo onamanzi angatshiyo. uEliya uyasela kadinga amanzi kodwa ngapha elizweni badinga amanzi. Athi ke xa utshile lo mfulo kulo mqolomba uThixo wamthatha uEliya wamfaka endlini yomhlulokazi. Wafika wacela isonka. Wathi umhlulokazi usele nje umgutyana ungangesandla. And lo mgutyana ulingene mna nosana lwabo. Wathi mamela abana lo mgutyana ungangesandla eninawo awusoze uphinde uphele naphakade apha until imvula kaThixo yena. Sawugcinwa kulo mgubu ungangesandla idi imvula uThixo ayenise. Wathi xa iphuma apha wahlangana noObhidiya njengoba Jola usitsho. But uObhidiya woyika into yoba le ndoda yanyamalala le. Ithi mandiyoxelela ukumkani uba ikhona. Wathi hamba mboxelela ukumkani ndilapha. Uthi ndinengxaki yokuba ndawumxelela ukumkani uba ulapha. Sithi xa sifika nokumkani sifike umoya kaThixo ukuthathile wekususa ungekho apha. And xa sifika ungekho ukumkani yawuba ngathi bendithetha ukuxoka uba ulapha ndenzakalisa. But kuyo yonke loo nto leyo wathi hamba mbomxelela ndilapha. Wathi xa ifikile wababiza bonke wabaqokelela njengoba uJola esitsho bahlangana apha kule ntaba. Wathi uEliya kubo mamelani bubugwenxa benu obusithelisa ubuso bukaYehova kuni.
kungenxa yezenzo zenu. Wathi xa igqibile ukwenza konkoko uEliya akwenzileyo, wathi kukumkani uObhiya, hamba ngoko, lungisa, hamba endlini ambodla usela amanzi, ngoba imvula iyeza. Ndiva isound yemvula. Ngelo xesha akho sound ivuwayo ngabantu, but uthi ndiva isound yoba imvula kaThixo iyeza. Hamba ke ngoku, hambodla usengexesha esitsho imbalela akho nalo manzi, akho nokokudla, kodwa uthi hamba mbodla usele. Wathi xa inyuka ukumkani eyodla, wathabatha uEliya isicaka wanyuka naso intaba, wabheka encotsheni yentaba yeKhameli. Xa befika wafika wathandaza kuThixo, wathi hamba ukroba kwicala laselwandle, akho nto iphumayo na. Sabuye isicaka sithi andibone into, waqhubeka akayeka wathandaza. Okwesibini nesithathu wathi sabuye sisithi andibone into, wathandaza. Okwesine nesihlanu wathi sabuye sithi andibone into, wathandaza. Okwesithandathu wathi sabuye sisithi andibone into, akho nto ndiyibonayo. But kuyo yonke loo nto akayekanga uEliya uthandaza. Ngexesha kumane kubuya i-answer enegative engathethi le nto ayilindeleyo, akayeka uthandaza. Wathi xa ifika ebuya kwesithandathu, esi sicaka noko sabuya sidanile, ngoba besithemba oko kwexa lesithandathu noko iyawubakho umahluko. Ngoba xa uThixo edala, wazidala zonke izinto, wazigqiba ngomhla wesithandathu kwagqitywa udala. Wazi umhla wesithandathu uThixo wawungcwalisa njengomhla weSabatha. And so bebecinga into ubana noko kwelixa lesithandathu uThixo wenza ngenceba, but wathi akho nto ikhoyo. Waphinda wathandaza for 7th time. Wathi xa igqiba uthandaza wathi hamba mbokroba kwelicala laselwandle. Wathi xa ikroba ibuya, wabuye sithi ndibona ilifana elingangasandla somntu liphuma elwandle. Wathi batsho, wathi ukumkani, uEliya, hamba ke ngoku yakukumkani, mceba makahambe alumke, agoduke, anganethwa imvula. Mamela le nto, ukumkani ebelinde imvula for 3 years inganethi. Uthi ngoku uEliya mxelele makahambe, imvula iyeza, bheka endlini. Le mvula ebeyithandazela ayilindileyo, uthi Eliya makalumke ingamvaleli ngoba yamenzakalisa. Yamenzakalisa. Lumkele into oyithandazelayo yakwenzakalisa ngenye ixesha. Lumkele ngoba yakwenzakalisa le nto icela kuThixo. Ngenye ixesha uThixo akakuniki ngoba uyayibona uba yakwenzakalisa le nto ifuna kuThixo. Yakwenzakalisa. Wathi makahamba bheka endlini, yamenzakalisa imvula. Mamela nje ngeli xesha esitsho xa ndiyeka lilifana. Awathi xa ifika isicaka kukumkani sathi, uthi Eliya hamba, imvula iyeza ingakuvaleli. Wathi hayi lumile, umprofeti mangadlali ngami akakwazi. Dala ndayibona imvula ndiyayazi xa izawunetha kuzole nasebukhweni bezinja, akho mvula inawunetha apha. Nela lifana ndilibonayo lithe qambi pha lilingana nenqindi losana, alicingi likhupha imvula, ngoba udinga noko amafuzi imvula iphume. Noba bekuthiwa lingangale ndlu ibingenawuphuma imvula kwelo lifu, lilifana nje lingangenqindi. Athi umprofeti kuye, hamba lungisa ngoku, imvula iyeza. Kudingeka into yobana kugcwala isibhakabhaka, watsho apha ukumkani ngamafu ukuze imvula iphume. But wathi umprofeti kaThixo kukho nje esayini encinci
yobana ngabana imvula ingafika, waqinisekisa into yobana imvula iyeza, ebona nje lifana elingangenqindi lesandla, but wathi kwelalifu kumkani kophuma imvula ongazange wayibona, ubona nje lifana wena, but elalifana liza nemvula engapha yana. Mamela into zikaThixo zikala kancinci, zikala ngelifana, kanti lifana lizawukhula libe lilifu, akhula amafu, agcwasa isibhakabhaka, kwakhawuleza kwamnyama, kwanyuka umoya, yaqalisa imvula, yanetha. Wabaleka ukumkani, ebaleka ngehashe lakhe, egoduka, wehlu Eliya esihle phezulu, uthi uJola wabhinqa ibhanti lakhe, ingubo zakhe, wabaleka ngenyawo zakhe, isimanga wabaleka, wodlula amahashi kakumkani, wayongena kuqala nokumkani, wafika wa-announce into yoba ikumkani yeso yaye nemvula iyanetha. Ndizothi kuwe ke namhlanje, mamela, ilifana selikhona, imvula ngoku yes. Kodwa ke lungisa, engakuvinceli. Ndiyazi uba ngapha abantu esibabonileyo befumana intsikelelo kuThixo, suka intsikelelo kaThixo ibe kukufa kubo. Ndibazi uba ngapha abantu abalinyazwe zimoto ezafika ziyintsikelelo kaThixo, but zabalimaza ngoba intsikelelo kaThixo ifuna ufika wena uyicelayo uyilindile, ifika ukwindawo right for intsikelelo kaThixo. Uba usesithubeni ufikelwe imvula, yakwenzakalisa imvula. Xa uthandazela imvula, thandaza ogqiba ubheka endlini, ukwenzela into yokuba nithi imvula xa inetha ube usafe. And imvula ke eBhayibhileni it symbolizes intsikelelo kaThixo. So xa esithi uVayisi uyalibona ilifana, uthi ebomini benu kukho imvula ezayo. And so namhlanje apha kule mvuselelo sizowubiza imvula yentsikelelo kaThixo ebomini benu. NguYesu othi kuza ke yehla emthini. Ngelo xesha uza ke ufuna intsikelelo kaThixo. In fact wayifuna nje uyibona, but wathi uthi uYesu ehlaza ke emthini, uhambe ubheke endlini yakho, ngoba intsikelelo kaThixo namhlanje iyawulalisa endlini yakho, but ayikwazi ukwehla uphezulu emthini. Awukwazi ukufumana intsikelelo kaThixo uphezulu, awukwazi yehla kuqala, yehla for intsikelelo kaThixo, yehla. Usaphakamile kwangoku, yile nto engade ifike, yehla kuqala izawufika. Ndiyayeka Vice Go. Kunedolophu eyayibanjwe imbalela njengelibali. Baza abantu balapha bathatha isigqibo soba ngemini ethile masinyuke kusasa ngexesha elithile sibheke entabeni siyothandazela imvula. Bamangazwa Mantsundu inkwenkwane lapha phakathi kwabo xa benyuka beyothandazela imvula. Le nkwenkwana yona yodwa iphethe i-umbrella. And there's no sign yoba kukho imvula ezawunetha. But le nkwenkwe iphethe i-umbrella. Babuza uba yi-umbrella yantoni le kunganethi. Uyasihlolela nosihlolela ngale umbrella ngoba uzawujika nale mvula esiyifunayo siyoyithandazela. Hayi baphendula le nkwenkwe yahamba, yathi masihambeni siye entabeni siyothandaza. But xa befika bambuza uba awukayilahli nangoku le umbrella.
yababuza umbuzo lenkwenkwe, kanene apha sizothini? Bathi bona sizothandazela imvula. Wathi masithandaze. Bathandaza. Bathi xa begqibezela umthandazo, laa mvula bebezoyithandazela yaqalisa yanetha. And bonke abanazi umbrella zokuzikhusela emvuleni ngaphandle kwale nkwenkwe ebebeyihleka. Ithi le nkwenkwe ngeli xesha nisithi masiyothandazela imvula, ndiyazile uba siyothandazela imvula, asiyowulinga Thixo but siyothandazela imvula. Ndiyazile uba sawuthandaza sibize uThixo imvula izawuhla. And xa imvula kaThixo isehla ndidinga i-umbrella ezawundikhusela. Yile nto ibangela uba ithi ngeli xesha inganethanga but ndibe nokholo lokuba sawuthandaza iyawehla imvula. Izawehla imvula ngoba umthandazo unamandla. Umthandazo uyeyisa. Uba ngabe umane uthandazela into yobana uThixo makenze kodwa akho nto yenzayo, ukulungiselela uThixo ukuthandazela kuye, usengxakini yoba kawuthi sekufikile ungakwazi ukufumana ngoba awuzilungiselelanga. And so ubuyothandazela intsikelelo kaThixo. Uba intsikelelo kaThixo ufuneka uyiphale ngemiphanda mntasekhaya yiphathe. Wazi into yoba andikabi nayo uThixo but ngalo mphanda ndiwuphetheyo ndiyokhongozela intsikelelo yakho. Awukwazi uthandazela imvula ungaphethanga umbrella ngoba izawunetha imvula uzawuphinda uthini? Yes, ukuyifuna but ngoku iyakwenzakalisa. And so lunga xa uthandazela intsikelelo kaThixo ulungele ubana uzawufumana intsikelelo kaThixo. And xa ufumana intsikelelo kaThixo mayekufumene uyilungele to receive intsikelelo kaThixo. Awukwazi ucela ngeli xesha ucela awunathemba lawufumana. Le nto ibangela uba bashiye i-umbrella ngemva because le mvula abayoyithandazela abanathemba loba le mvula izawunetha. Let me tell you, you are wasting your time. Uba ulapha uzofuna intsikelelo kaThixo but wena awunalo ikholo loba le nto uyithandazela kuThixo izakwenzeka. Don't even waste your time. Suthandaza. Noba yenzeke nini. It took them 3 years. 3 years, full 3 years. Imvula ingeni. But ngosuku nje olunye uEliya wathandaza imvula yehla. Andiyazi wena uba eyakho imbalele ebomini bakho iminyaka mingaphi ikhona but yazi le nto uba njengoba kubalele ebomini bakho uthi xa uthandaza ungamnathemba loba imvula ayizunetha ngoba ibanjwe nguwe. Thandaza usazi into yobana namhlanje ndiyothandazela imvula endizawunetha namhlanje. Uba inethanga namhlanje njengoEliya uyeke uthandaza. Qhubeka ukuthandaza. Ngoba ekugqibeleni imvula kaThixo izawunetha. Ubomi bakho abuloku bunje uzawutshintsha. And umuntu ozawutshintsha ubomi bakho nguwe ngomthandazo owenzayo. Andiyazi ukuthandaza undaba. Uba ngaba le ndawo kuyo uThixo akakuva, tshintsha indawo. Tshintsha indawo uthandaza. Ubuthandaza nabantu, it's high time now uyothandaza ekamereni yakho wena wedwa noThixo wakho, uzihlobubeze phambi koThixo. Umceke ngale mvuselelo yenziwa apha eMilton Matiwane ngomsomnye leveksayo. Umele into yoba wena ubuye usiya kuThixo wakho usithi Thixo ndiyabulela ngokunamna phakathi. Amen.